Kita langsung aja ke cara yang pertama. Cara yang pertama, kita bisa menggunakan kombinasi.